Aho Wahine, Puka Tuatahi, Papatūānuku. I ngā rā o tua whakarere, i mua i te putanga mai o te ao mārama me te ira tangata, i awhitia ahau, a Papatūānuku, te uri o te pō, e taku kaimanawa, e Ranginui. Ka haere te wā, ka puta ki waho a māua tamariki tokomaha. Katoa he tāne, katoa he atua. He ara tātai tō tēnā, tō tēnā o rātou. Engari, kāore e roa ka huri te ao. E momoho ai rātou, me mārama, me wātea hoki rātou. E pērā ai, me wehe ahau i taku kaimanawa. Kua mōhio kē māua ko Ranginui ka pēnei i roto i te wā, nā aku tūpuna ahau i whakatūpato. Kua tae ki te wā e tīmata ai te auahatanga. E ora ai aku tamariki, me whakarere rawa ahau i tāku i aroha nui ai. E kore māua e wehea noatia. I whai ā māua tamariki katoa ki te whakaahurei i a rātou anō. Engari, mā te kotahi anahe e motu ai tā māua awhi i a māua. Mā te mea i tohua ai. Kua tohua mā Tāne Māhuta mātou e ārahi. Engari, i te haumaruru ōna whakaaro. Kāore hoki a Ranginui i whakapono ka oti i a Tāne. Ka karihi hoki tana niho i taku tamaiti toa i a Tūmatauenga. Engari, i mōhio ahau e kore e tutuki tēnei whai i te kaha noa iho o te tinana. Heoi anō tāna, he motu i ngā ioio e here nei i a māua ko Rangi. Nōna e pērā ana, ka totō mai te wai whero i tōku tinana. Ka hinga a Tāwhirimātea i te whakatūpehupehu. E whakatara ana i a Tāne ki te pakanga kia mau ai te mana. Ko te tīmatanga noa iho tēnei. Ka auē ahau i te wehi me te riri. Ka papā tōku reo i te takiwā. Ka titiro mai a Tāne ki a au e rangirua ana. Kāore ia i kite i tāku i kite ai. Kāore ia i whakapono ki tōna anō kaha. Nāku i whakaatu atu. E tama, ko koe te mea i tohua ai. Māu tātou hei ārahi ki te ao mārama. Kei roto i a koe tāu e kimi nei. Mai mai kei roto i a koe. Tē ai he whakahoki mai. Ka marū taku ngākau i te paringa o tōna ihu. Kāore rānei i tika kia pēnei. Kātahi, ka ngāueue tōku tinana. Ka ara te ua o Tāne, e whākanakana mai ana hoki. Ka kite atu au i te pihinga mai o te tētēkura i mua i a au. Ka whakatika a Tāne i a ia anō. Rere ana te wehiwehi i ōna taina me ōna tuākana i te tirohanga atu. Ka awhi whakamutunga ahau i taku kaimanawa. Ka toro a Tāne i ōna ringaringa, ka hōkai i ōna waewae ki tōna matua. Ā, ka whakatīeke ia ki te pana atu i a Ranginui. Nō te tīhaetanga o ō māua tinana, ka hikohiko mai te māramatanga. Ka tae te mamae i roto i ahau. Paoro ana tērā te auē taku tau. Kātahi tonu ōku karu ka kite i te ātanga o aku tamariki i te awatea. Kua tokona a Ranginui ki runga i te rangi, pūkatokato ana a roto i a ia i tana kite mai i a au i ia rā. Tē utu noa te rere o ōna roimata, e pāheke mai ana ki runga i tōku tinana. Ka tū matatenga aku tamariki, kei toromi au i te wai i ōna kamo, mōhio tonu au tana wahine, me aha rā. Ka taki mau aku tamaiti ki ōku makawe roroa. Ka mau rātou ki tōku kahu i uwhi mai i a au i te pō. Kātahi rātou ka huripoki i a au kia kore ai e Kitea tōku mata he Ranginui, ā, haere nei te wā. Ka koromeke au, ka tangi. Kātahi ka whakaahua tōku tinana i ngā maunga whakahīhī, i ngā moana whakatikotiko. Ka hua mai ngā awa hōhonu i te waikamo o taku tau. Nō te auahatanga mai o ngā whenua, ka mōhio māua ko Ranginui ki te āhua kua pā ki a māua. Ka whakatō a Tāne i ana kākano i ngā papanga o tōku kahu me ngā iho o ōku makawe. Ka totoro ahau. Ko tōku tinana tonu te whenua. Whārōrō ana, whātinotino ana ahau i a au anō. Nā ngā hihi o Tama-nui-te-rā me ngā roimata o Ranginui i korikori ai te ao. Kua wātea aku tamariki ināianei ki te whai i ngā ara i tātaia ai mō rātou. Engari, kei te pae huakai ōna kino me ōna pai. Kātahi tonu nei tōku ao ka tīmata. Ko Papatūānuku ahau, ko ahau te whenua, te papa e takoto nei. Aho Wahine, puka tuatahi, Papatūānuku. Nā Ramon Te Wake ngā tuhinga. Nā Hēmi Kelly ngā tuhinga i whakamāori. Nō Anipiki Tuari te reo Māori me te reo Pākehā. Nō Hēmi Kelly te reo o ētahi atu kiripuaki. Nā Munro Te Whata ngā whakaahua, nā Marie Sheehan ngā puoro i tito. Nā Māhina Kaui ngā taonga puoro i whakatangi. He whakapuakanga anō tēnei o tētahi pūrākau Māori. Koinei a Papatūānuku.